Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. ความแก่เป็นธรรมดา Jarāmaraṇatthito ล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ Byādhidhammomhi เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา Byādhiṃ anatīto ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammohi หมู่น้อมนมัสการ ที่ชื่นบานต่อพระภวา ล้ำเลิศในโลกา ทรงพระภาคเป็นอันงาม มารหันตกิเลสานุเศษ ออกจาก Imāhaṃ bhante bhagavā attabhāvaṃ tumhākaṃ paṭicchajāmi. ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เจริญ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งอัตภาพร่างกายนี้ แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ขอเอาซึ่งวิปัสสนาญาณ และอริยมรรคญาณ เจ้าดวงประเสริฐ จงมาบังเกิดในขันธสันดาน แห่งการภาวนานี้แด่เทอญ ยกมือลงไว้บริเวณตัก มือขวาทับซ้าย ตั้งกายตรง ดูลมหายใจเข้าออกของตนของตน ตามที่เคยมาปฏิบัติ เพื่อให้มากขึ้น Pariputtiyadānaṃ paṇidhāmi. ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด สาธุ ต่อไปวันทา Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru-upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi āṭānāṭānasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakkāraṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesadhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ mandakoṭiṃ caturāsītisahasse brahmakhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayaṃ kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. วันนี้งานศพ เลยเปลี่ยนบรรยากาศมาทำตำรวจ พอดีเสียงกล้องดีหน่อย เสียงกล้องดี เครื่องดีกว่านี้ อนุโมทนา วันที่ 13 ก็เป็นส่งพระประธานขอบคุณ เวลา 6 โมงแลง วัดก็มีเสียง บ้านเกิดอันนี้บางที ปีใหม่แล้ว นี่ทำทรัพย์สุดท้าย